Nyig lub xwb yom? Nyig tsis tau, nyig tsuv pam mais mab. Koj tsis tso pom nyig koj mam ntaus nyig. Ob teg xav. Hwm koj lub twg hwm. Koj ces yuav thwj twm tom hauv paus mus xwb ntshai koj yeej no lus. Twb tsis paub tso thwj twm tom hauv paus tuaj ces ntshai koj tawg tsis tag. Poj xav koj pom tau nyiaj los koj yuav tau nyiaj tsis tau na. Hwm koj pom hwm tsuv pam mais mab xwb. Ib yam nkaus na. Hwm tso xub npub. Sab sab, xub npub, xub npub na. Pom tsis zoo kiag li. Na, mus nqa teeb no koj tsis tas soj. Soj kiag na, xub npub na. Xub npub na, nej ncaj xub npub. Xub npub na. Xub npub na. Koj tsis tas teeb, soj no zoo. Lub no xub npub. Xub npub na. Xub npub yog lub twg xav? Xub npub, pom hwv tas txaj ib txheeb. Pom hwv tas txaj ib txheeb lawm, pom hwv tas thaj no lawm. Khaws koj txab na. Khaws koj txab os. Hwv thaj no. Hwv tas txaj ib txheeb na. Hwv tas txaj ib txheeb. Koj tsis tau, koj tsis tau tau, koj tsis tau thaj na. Nyig lub nyig tes tau. Koj tsis tes, koj twb tsis tau tag, hwv tas txaj ib txheeb na hwv yom. Nyob twj ywm mas koj tau txaj ib txheeb os. Tso kuv. Kuv xav kuv ib npaim mas. Kuv tsis tau ib npaim. Kuv ib npaim no. Kuv yog ib tug. Kuv yuav no na. Muab sia li kuv tus ntxhais hlob saib puas tau ib zaj txaj txheeb na. Thaum kuv tsoom thiab ib zaj na. Ntshe maiv tais npias tau xwb ntag ntuj, tau ntag ces. Ua, tsuv pam mais mab ua yuv. Niam ua zuag. Tais npias. Tsoom thiab ces mais mab, mais mab. Nyig koj yuav twg, nyig koj yuav twg nyig. Kuv ntxhais lawv tau xub npub na, tso txaj ib txheeb. Tus ntxhais yau mas nws txawj xaiv kawg. Nyig tas txaj twg. Txhob maj, nyig tas mais mab, tsuv pam mais mab, tsuv pam mais mab, tus ntxhais yau mas ib pas taub hau, tsuv pam mais mab. Maum yuav twg maum? Tam no nws tsis lam txaug ib yim kiag li na. Nws pom tau lej na. Kuv tsis tau tes tag, tes tag. Tsuv pam mais mab, tsuv pam mais mab, tsuv pam mais mab, tsuv pam mais mab. Nej ua nej xwb, tus ntaus nej taub hau xwb. Ua tsuas kuv yuav ua thiab, kuv kuj xa tau nyiaj thiab na, nej tau xwb, ua tsis tau kuv kuj khib thiab. Nyob twj, koj niam lub na ha puas yog? Koj lub hnav puas yog? Xub npaim maj mab, tsis maj mab kiag, xub dab tsi? Xub npaim maj mab xwb. Xub npaim maj mab. Nyim, koj yuav twg nyim? Zuag koj yuav twg, koj txiv yuav twg? Yuav qhov no, koj niag muab. Xub npaim maj mab puas yog? Nyim lub puas yog? Nyim lub maj mab. Koj yuav twg Fwj? Zoo siab yog mag tas npias. Xauj txab ntawd. Bạn trúng số na. Trúng số na. Trúng số na sao? Số ba. Số ba. Số một. Số một. Số chín. Số chín. Số hai. Số hai. Số bảy. Số ba. Số ba. Số năm rồi nó. Số sáu. Số năm. Tau ob txheeb. Tau số ob na, xauj kiag lub xu nyiaj na. Kuv ntxhais hlob mas keej tiag tiag li. Mas keej tiag tiag li yom. Fwj yog, Fwj tau ob txheeb, Fwj tau peb txheeb lawm na. Fwj tau peb txheeb lawm na. Fwj tau kiag peb txheeb lawm, tau ob txheeb lawm na. Tau hais nyim na. Xu na na. Lub xu na. Fwj tau ob txheeb lawm na, Fwj los mas tas npias tshab mas nyim. Fwj tau ob txheeb lawm na. Kuv ntxhais hlob tau ob zaug na. Kuv ntxhais hlob muaj moo heev. Kuv ntxhais hlob muaj moo heev li. Kuv ntxhais hlob tau ob tsab na. Cov ho mas nyiaj kuv tus ntxhais yuav tiag tiag os. Tab koj khaws mus yuav thaj, coj mus yuav thaj no. Maj mab, maj mab. Txhua tus nyim hab tus nyim lub twg tus nyim. Toob maj mab. Nyim lub twg, nyim lub koj yog. Nyim peb ces tsis tau nyiaj li. Xub npaim maj mab. Xub npaim maj mab. Mob mob xwb na. Txog kuv nab thib. Koj txiv nab thib na, koj txiv yuav saib yam kuv tus ntxhais hlob tau tsab ob txheeb lawm. Khaws koj ob tsab zoo koj.